Nā, e te iwi kei konei, kei muri i ahau nei te whare tupuna o Tamatekapua i tēnei wā tonu nei, kei roto i tērā whare te hui taumata reo tuatahi o Te Arawa e tū ana. Kua tae mai ngā taniwha reo ki te marae nei o Te Papaiōuru ki te kōrero mō te whakarauoratanga o te reo o te waka o Te Arawa. Nā, kei tōku taha i tēnei wā nei tētahi o te paepae motuhake o Te Arawa, Chief Rāwiri Waru, e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā koe Scotty. E hoa, tuatahi, nō hea te whakaaro o te paepae motuhake o Te Arawa kia tū tēnei hui taumata reo nei? Kia mōhio mai koe Scotty, kua āhua 45 tau pea te roa o Te Mātāwai e toha haere ana i ngā pūtea i roto i ngā roherohenga. Engari i whai whakaaro ai a Te Te Pae Motuhake ki te whakatū i tētahi hui ki te whakakotahi mai i ngā, ā, i ngā uri, ki te whakakotahi mai hoki i ngā taniwha o te whakarauora reo, ā, ki te kite, tēnā kai te whai hua ngā kaupapa nei, kāore rānei. Ana, i taku whakarongo atu ki ngā kōrero kua rere atu i roto i ngā, ngā kōrero i tēnei ata, i tēnei rā, āe, kai te whai hua. Tāua tāua i mīharo ki ngā kōrero i kōrerohia i te roanga o te rā nei i roto i tō tāua tupuna o Tamatekapua. Tēnā, māu tēnā e whakawhānui ake, ko wai i kōrero, he aha ngā kaupapa i kōrerohia? Ā, ko tētahi ko Kiharoa Milroy, ā, pai tonu te rongo i ngā mahi i mahia i roto o Maketū. Nā reira, ko, ko Kiharoa tērā i kaha hautū i ngā kaupapa whakarauora reo i roto o Maketū mō te hia nei te roa. Ana i haramai ia ki te whakatakoto i ngā kōrero e pā ana ki taua wānanga rā, te toka tū ki Maketū. Nā reira, i ātaahua te whakarongo atu, engari he ātaahua hoki te whakarongo ki ngā uauatanga, i ngā whakapātaritari i pā ki a ia me tana kaupapa, hei mea akoranga mā ētahi atu e hiahia ana ki te kawe atu i ērā momo kaupapa. Nā, i tū mai anō hoki te reo o te ngahere, ko Tīhini Grant anō tērā, e, i paku whakamārama he aha rā te kaupapa i whāia rā e rātou ki te whakaora mai i te reo o te ngahere, ngā kupu, ngā tikanga, ērā mea katoa. Arā, he rite anō tērā ki te kaupapa a Te Wehi rāua ko Hōhua, a Philip anō hoki, ā, ko Tīhine anō hoki tērā mō te moko ora. I whakatūhia te kaupapa nei te moko, me tā rātou kōrero kei wareware tā te haere tahi ai te reo o te moko me te reo Māori. E kore pea e taea te whakawehewehe i aua mea e rua. He wero tēnā ki ētahi atu kaupapa, ki a mātou o te pae motuhake kia mahara ake ai tātou. Ehara ko te reo, ko te ora o te reo kei roto i ngā mahi akoako i roto i ngā taiwhanga ako anake, engari kia puta rā anō ki ngā kaupapa nui ki te ao Māori, hei reira ka whakatōkia rā te reo ki roto, nā te mea ki te kore te reo Māori kua kore hoki aua āhuatanga. Nā reira, he ātaahua, ātaahua. Me te mea anō hoki, kua āhua roa tonu a Te Arawa e noho kauparari ana i roto i āna kaupapa, ko tēnā marae, ko tēnā iwi kei te mahi i tāna mahi, engari tēnei te tuatahitanga kia hui katoa ēnei kaupapa ki te wāhi kotahi, ki te āta wānanga i ngā painga, ā, me te anga whakamua o ētahi o ngā kaupapa nei. Kei te pai, kei te whai hua, kei te, he mea hei whakatikatika, he aha rānei. He pono te kōrero, he ātaahua ngā kōrero. Nā reira, ā, koira te tino pūtake. Mōhio tonu tāua, i werohia tātou, nē rā, i werohia tātou o Ngāti Whakaue, i werohia tātou o Te Arawa whānui e tō tātou koeke, e, e Hamuera Mitchell. I roto tonu i tēnei whare o Tamatekapua, i a ia e uiuitia ana e Whai Ngata o Te Waka Huia i ngā wā o mua, ka kī ia, 10 tau, ka mate te reo o Whakaue, ka mate te reo o Te Arawa, ko te ngahuru tau 90 tērā. Nō reira, taka rawa mai ki tēnei wā, ki ō whakaaro, kei te pēhea te ora o te reo i roto o Ngāti Whakaue, i roto o Te Arawa i tēnei wā, i runga anō hoki te wero mai a Hamu i a tātou? Āe, kei te hoki ngā mahara ki tērā wā, i koneki au i tērā wā i puta ai tēnā koro, i tēnā koroua weriweri rā. Ā, engari ki ahau nei he wero tērā. He wero nui tērā, he whakapātaritari nui tērā ki a Ngāti Whakaue i aua wā rā. I te mea i hoki i te tāmate haere nei te reo, kua mate kē a Ngāti Whakaue te, te kōrero Māori i te kāinga. Te wā i au e tamariki ana, ka āhua kaha tonu te kōrerohia o te reo. Engari ka mate haere ngā kōeke, ka mate haere ngā kōeke. Ana ka puta tērā kōrero i a ia. Hei aha? Āna, hei whakawerawera pea i a tātou, kia kore ai wana kōrero e eke ki te, te taumata o tika, nē? Me pērā rawa pea te kōrero. Nā reira, i noho tērā hei kōrero Hei whaiwhai atu mā Ngāti Whakaue. Kei te tika rānei tana kōrero kāore rānei. Nā, kua hipa atu i te 10 tau, kua kaha ake te reo o Ngāti Whakaue. He mea, he mahi tonu hei mahi mā mātou, mā Ngāti Whakaue, engari, te āhua nei, ā, kua tino rongohia ērā kōrero. Ara ko tāhia ki te manawa kia kore ai e mātou e wareware, kaua e tuku te reo kia pērā anō. Tēnā koe, rawe tēnā whakautu e hoa. I whakakapi ake, he aha ngā whakaritenga āpōpō, mōhio tonu tāua koinei te rā tuatahi o tēnei hui taumata reo nei, he aha ngā whakaritenga mō āpōpō? Hei āpōpō, ka tīmata anō te hui ki tētahi o ngā hōtēra o te takiwā nei. He nui ngā kaupapa kai te kōrerohia, he kaupapa, he pae kōrero kua whakaritea kia taea ai e ngā ngā kōeke o te wā nei, o te wāhi nei, ki te whakaputa i ō rātou whakaaro. Ko te hunga rangatahi anō ka tū ki te whakatakoto i ētahi whakaaro, me ētahi wero anō hoki ki taku titiro ki ngā tuhinga. Nā, he pai tonu tērā. Ki te noho tātou me te whakaaro, ā, kei te rawe katoa ngā mahi i ngā wā katoa, kua kore te kaupapa e anga whakamua. Nā reira, kei te mea atu au, āhua nui tonu ngā kaikōrero āpōpō, ka tae mai hoki a Poia, a Tākuta Poia Rewi, ko ia te, te ūpoko matua o, o Te Mātāwai, ana, ki te toha atu i ētahi o ngā kōrero, ngā kohinga kōrero, kua kohia e Te Mātāwai i roto i ngā tau, hei āta whakaaro iho mā tātou i konei. Ā, ko Tūhourangi anō te kapa haka, ka tū ki te whaka, ā, you know, ki te whakakipakipa i te ngākau, ā, kia pai ai, kia kore ai tātou e wareware, me kawe ake ēnei āhuatanga i roto i te, te wairua Māori. Nā reira, ko ētahi atu anō kaikōrero, ā, ki te haere mai a, oh, kua tae kē mai a, a Tapuika, ā, ko, ko Tūwharetoa anō hoki, ā, ka tū ki te whakatakoto, ā, ko, ko te whānau Winitana anō rā, ko Herea mā, ā, ki te, āe, ki te toha i ngā kōrero. Hei aha, ā, kia, Kai rongo pea wētahi kōrero e ētahi atu, ka whakaaro iho, e, ka taea au tērā mahi te mahi i roto i ahau anō. Nā reira, ko te tūmanako, hei te mutunga o tēnei kaupapa nui, ko whakaaro kotahi nei a Te Arawa ki te hautū i te kaupapa nei. Me mutu pea te mahi a tēnā, a tēnā i roto i tōna ao anō, kia kaha tātou te whakapākorokoro i a tātou anō i a Te Arawa waka. Nā reira, āe. Tēnā koe. Chief, e mihi ana ki a koutou o Te Pae Motuhake o Te Arawa i te whakaaro nui kia whakatūria e koutou tēnei hui whakahirahira, otirā e mihi ana ki a koe mōu i whakawātea i a koe i tēnei hui nei ki te kōrero i ēnei whakamārama ki te marea e mātakitaki ana i te karere i tēnei ahiahi. Chief, taku rangatira, tēnā koe, mihi ana. Kia ora.